Ayun, good evening mga kadoms. Narito na naman ulit tayo sa may Samsa Court. Ayan, ang maglalaban ay ang Team White at ang Purple. Do or die to mga kadoms. Ang mananalo, siyang lalaban sa championship. Okay, so warm up muna mga kadoms. White versus Purple. So may chance ang Purple para pumasok sa final game. Laging tsamba lagi. Kaya nga pinaghirapan namin yun. Pero sa ngayon, walang player ang White. Parang delikado delicates. Delicates ba? After the first game, meron tayong All-Star game. Yan. Team Loyal at saka yung Team Tigasin. Shoutout Yan. mo, Team Loyal. Team Loyal, shoutout! Nakuha ng bola, nakuha ng Purple. Ipalang drive! Yes. Dala ni Pagyo ang bola. Inasa kay Jacinto. Tinira. Wala. Nakuha ni Tolentino. Patay. Tinira. Nakuha ni Pagyo. Alzade nagdadala ng bola. Inasa kay Jacinto. 2 points. Ang score natin 5-4. Nakapit ang bola. Loose ball. Inasa kay DJ Permeo. 2 points. 7-4 mga kaibigan. Ganda! Gidon! Second attempt. Alright, good. 14-6. 3 minutes and 20 seconds. Yan. 2 points. Alright, Tolentino 2 points. 18-8. Okay, loose ball. Ibadah tayo po. Pangan, 4-2. 45 seconds. Lalo 4-2. Naman, dalawa kayo dyan. 35 seconds. Lalo 2 points. Alright. 24-12, final score of Start of the second period. Start of the second period mga kadoms. Wala. Patay. Tatlo. Ay White. Jacinto nagdadala ng bola. Ipi nasa sa ilalim. Sabit, Jacinto. Who's foul rep? Sabines. Akala ko ano ang gagalaw eh. Ano? Hindi lang napalitan eh. Alright. Patay. Sabines. 2 points. Hanggang 17. Estado por 2. Wala. Tinira ni Jacinto. 2 points. Yes. Sabines. Wala. Tres. Tolentino por 3. Yes. Pasok yan. Lista nyo yan. 3 points. Tolentino. Mamaya na yan.
3 seconds. Galing talaga. Small but terrible. Bermejo, 2 points. Stippy. 2 points. Purple white. Oh, time. 31-23. Pinag-pinag po ito. Yes! Okay, third period. What? Hi, bebe. Tayo na. Hi! Say hi! Say hi! Yay! Ah! Kunin niyo! Yung pearly shell, pearly shell. Nakita ko yung pearly shell niya eh. Oo, sige, dance daw. Yan, dance, dance, dance. Dance for Nahiya tol. Oh, yun! Video, video. Sabi? Good foul, Rick. Arbon. Arbon foul. Nursing foul. Dalawa, dalawa. Aris, tumubo. Patay. Yes. Palit. Yes. Try. Wala. Abilis, try. Galing. Try. Paul. Foul. Hi, say hi. Hi to my classmate. Yes. Almoria. Ayokong nagkapit na. Oh, warning po kayo Yes. ng pina-purple, ha? You know? Yes. I see my side. See Where? there. Ah, okay. Dito. Oh, but Wala. Nakuha pa rin ni Terry. Patay. Isa pa. Wala pa rin. Isa pa. Patay. Pag-iwan, Terry. 7 minutes. Third quarter. Yes, right? Wala. Easy na yan. 2 points. Arbor. Pasok. 2 points by Arbor. Fabio. Sinubukan ni Fabio. Wala. Iya. Sinubukan mag-type. Wala na yan. Habol na. 5 minutes and 43 seconds. Patay. 2 points. 5 Bermejo. Iya. Ay, not 2 seconds tayo. For 3. Oh my! 36 seconds. Hoy, kita nyo! Depensa nyo! Depensa na! Sinira ni Casito. Start of the fourth period. Go. Al sabi.
Hello. Fourth quarter na tayo mga kaibigan. Dito na malalaman ang desisyon. Arbon try. Wala. Dito sa kay CJ. All alone. Wala. Wala na yun. In right. Kasi. 2 points. 59-48. Cut! Yes. 9. Pass, Kamal! Sinubukan ng 3. Nasa kaya sa atin. In right. Ako libre. Pasok. 65-54. 11 points ang lamang ng white. Ganda na pagpata na yun. Kunin mo yan! Oo, depensa! Depensa! Ganda naman. Inasa kay Habines. Inasa kay Arcon. Power play. Galing naman. Ball. Okay, purple ball. Ilabas, hawak ni Tolentino ang bola. Nagamit ang papasahan. Inasa kay Alan. Power play, pero hindi. Kunin mo! Patay. Jacinto, 2 points. 3 minutes remaining. Bola. Ulit tayo. In right. Wala. Dadan! Inasa. Nakuha ni Mo. Alsate. Alsate. Last 2 minutes. Wala na yan! Last 2 minutes. Last 2 minutes brought to you by GL Enterprise. 11 to shoot. Target guys. 3. Wala. Foul, Jacinto. 3 fouls. Third foul. Wala pa. Wala pa. 1 minute and 41 seconds. Yun. Kapit na. 72-66. 6 ang lamang. Patay. Alright. Na. Agyo. Sineset. Naghahanap ng papasahan. Lang ang white. Oy. Sab Diaz. Foul. Tolentino. Foul. Who's foul, Red? Ay, relax lang! Erit. Wala pa. Warning for penalty. Tingnan mo, hawakan ng bola. Oy. Paul yun! Wala na. Yan ang penalty. Out na. Tolentino out. Kuya! Ano ka, kuya? Mamaya, meron ka laro. Wala pa. Baba, depensa, tao lang. Penalty na. Sige, baba. Nagdadala ng bola. Pwede to, 47 seconds. Na. 11 to shoot. 2 points. 7 Wala na. Wala Wala na. 30 seconds. Arbon. Sinubukan ni Arbon. Power play. Yay! Graduate! Woo! Saya ko talaga! Yan. Napag-graduate mo si Cardo. Pa, 16 seconds. Alright. 15 seconds. May pag-asa pa yan. Ay, violation. 74. 67. 16 seconds. 15 seconds to shoot. Ubus na. Wow! Right.
score. Ayun, walang Final score, 74-67. Nanalo ang white. So, yan ang makakaharap ng blue team. Yes. Pants. Sana all. isa pa, isa pa. Ayaw ngumiti. Kardo. Press. Masasabi mo, Kardo? Press ako. Ay, uuwi na pala. Kardo lang malakas. Yes. Parang champion na. Yes. Jump ball between Sipagan at... Oh, white yan si Sipagan. Okay, game! Jump ball between Sipagan. Nakuha ni Alzarte. Lay up. Pasok. Basta kung muna. Okay, Tolentino. To CJ. Popoy, jumps. Bang! Talaga ni Pupoy. Galing ni Pupoy. Oy. Tolentino, pasok. Defense ha! De Perez, tumira ng 3. Pata! Wala. Ganun yung mga tira ko kanina eh. Sipagan, power rebound. Nasa kay Alzarte, na-steal ni Popoy. Popoy! Sidestep, asa kayo, kalaban yun. Aril. Sinira, wala. Tawa ni Jimbo. Ay, still ni Sipagan. Alzate. Ang laranta ka naman. 2 minutes and 26 seconds. Lubusin mo na. Joaquin. Yun o. Bigay. Joaquin, Bigyan na. mayroon ka ditong varsity bag.